Niyo na banda first time, giya Malacañang, o kiyadato i giyangkai a pamilya Aquino, na aya dn a miyag-invocation sa Malacañang na giyangkai a goro tano. Skaniyan i miyatiyaro sa Fatiha, mindoa, giyangkai a goro tano. So aya maana niyan na pphanalamatan tano roo oto, o kapasang iyan, sabap sa pkhabato niyan sa kababawan so aya maana niyan na kala i arga o manga Mranaw sa giyangkai a Pilipinas. Na katii, giyangkoto a kiyasbn so maana rktano i skolero, oway, na miyagaga giyangkai a loks tano a Sheikh Halim, aya maana niyan na miyakapamangni sa ampon maap sii skolero sa kiyaribat a giyangkoto a katharo iyan a kagiya simple giyangkai a goro akn, na piyakaokit iyan sa omangan. O kiyaribat iyan ko manga ulama sa giyangkai a inohotil sa kala iyan a pd ako na miyakalrpa. Na aya gis na giyangkoto sii skolero. Na giyoto kataaman iyan angkoto a manga pangnngkn tano a manga pphitang. Manga kiyatharo a miyamakapiyapiya na mataan a miyamamasa akal i skolero. Miyasmbag piyapiya sa miyokit sa omangan. Na imanto na kabasa ko rkano a di tharo sa iping, ipagisa sangkai a goro tano, ba niyan oman oto inipangndao a kiyatharo iyan sa Mranaw sii skolero. Ha? Balasan o Allah. Giyangkai a si Grand Imam of the Philippines, da salakaw i Al-Alim Fadil Hassan, idawag tano ron a giyangkai a da dn sowara ka an mala a masabot tano ko ilmo a mapapakita ron. Barakallah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduka Rabbi hamdal hamidin. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa li azimi sultanik. Lakal hukmu wa ilayka turja'ul umur. Sallallahu wa baraka wa sallam ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wa sallam tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganay ron na miyaona na giyangkoto a kamamala ko a di bo kamamala. Sabap sa giyangkaya kini-introduce rakn a giyangkaya ari akn. Tonganay a miyakatakatakaw. Aya oto a sabap na madakl a di rakn di makapangantawa. Ino ko Grand Imam sa Pilipinas, aya kiyanan a Sheikh Fadil. Na sabap sa giyangkoto a kinibolog a kini-introduce na giyangkaya ari akn, na pnalamatan akn skaniyan na aya maana na so Allah, ka an ako niyo mambo maknal a laki niyo, loks iyo, wata iyo, sa giyangkaya maana niyan na kiyapakambabaratabwa tano. Katii pn a giyangkaya pagari akn na si giyangkaya si Panorogan sa Madaya, si Shahruddin Al-Hajj. Aya maana niyan na ba da gii pn a makapagmita kami, o di na makapagmita kami sa personal. Skaniyan i mababaya founding chairman sa giyangkaya Amir Bahar. Aya maana niyan na pnalamatan tano skaniyan na aya maana na so Allah, na go giyangkaya si Alim, ka miyakatindg a giyangkaya seminar tano, a gii so idoit tano sii ko sorga. Gii so isa a kasabapan sa kapakawitan tano sii ko sorga o Allahu Ta'ala, oriyan o kapagndod tano sii ko kabaya o Allah. Sabap roo na giyangkaya mapipikir na mawdu a pagosayn akn rkano imanto na da a rkano da a osayn sa makapat a giyangkoto a kini-introduce akn a giyangkaya ari akn. Sangkoto a kiyabaloy akn a economical failure, ino ini a kinodador sa giyangkoto a time. Para mambo makikilala ko niyo na go mailay niyo antonaa i tindg akn a kapnggonaan iyo a langolangowan a bangsa ko sa giyangkaya patato ko masa i Ranaw. Aya oto a kiyagaan i Imam akn sa Pilipinas na sabap sii ko katharo, lagid angkoto a katharo a giyangkaya ari akn a alim, a basta a bnar, kabnar o agama na apiya roo ko dn kiyabanding sa olo. Ka aya di tano di padamotaman sa doniya na mamangasorga tano. Mamatay tano na miyakasold tano sii ko sorga. Ka so doniya na darpa i niyatawan-tawan ago darpa a temporary. Adn a poonan iyan na adn a kaposan iyan. Na so alongan a maori na adn a poonan iyan na da dn a ba niyan, aya maana niyan na kaposan. Na giyanan i tano di pagapas. Aya oto a kiyagaan i Imam akn sa Pilipinas na giya dn i kapagosaya ko ki Senator Escudero ka giya kiyakala ko sa Facebook a miyakagogawii na piyakaliyo iran o manamot a pandesal. Na da ka dn a kipagkamali a tig a kiyagogoga sa kiyari ko lay alim, asal i komiyongkos sa giyangkoto a katharo i Senator Escudero sa Mranaw. Oway. Aya kiyagaan i Imam akn sa Pilipinas, sii ko time i Noynoy Aquino a gosaya ini a Estrada ko kaplabad iran sa presidente, na miyatimo so langowan o reporter sa intiro a Pilipinas. Aya bo da ko ron mailay na sii bo si Tulfo, giyanan a tokatiba, miyabarabara a reporter a. Kna ba brak sa karata, kabrak, kabrak sa mapiya, kabrak, a di niyan di toroon ko so kabnar. Na gogogogopan iyan so manga taw a minggapipiisan. Na aya oto a kombinor sa giyangkoto a press conference o Noynoy Binay ko kiyakokoinaw na si Senator Escudero ago giyangkanan a Undersecretary sa National Defense imanto a si Yagi niya Ari Nepomuceno a miyaona a Deputy Commissioner sa Bureau of Customs. Oway. Sabap ko kagiginawai ami, na sa Mranaw sa Manila Golden Mosque a Cultural Center ko miyakanay ka pagkatlo ragon. Na sakn i miyapil iran a spokesperson sangkoto a press conference. Miyatimo so manga ulama ago so manga professional. Sii si Doktor Mendir, sii si Director Nabil Bama, madakl a manga abogado i pakadadapa sangkoto a oras. So manga alim on na sii si Alim, so pagari tano oto sa TV a taga Norte a, si Alim a miyawapat, Allahu yarhamu. Ago sii si Alim Ismail. Oway, na siran i matitimo a manga ulama, a tinimo oto so manga ulama ago so manga professional. Na giya i kipag-introduce ko tano sa ginawa ko sa kiyatokawi iran sa Pilipinas, na go kiyadikir iran a Grand Imam sa Pilipinas. Sii ko kinipakaiza iyan, karagabit sa giyangkoto a pakaiza, sii rktano a manga Muslim sa Mindanao, ino tano di tolobagi a mapresidente si Romas Estrada, oway. Na da a pakarosogoban. Da a pakarosogoban o manga pagari a manga alim, o manga ari a manga alim, o manga alim, pala so manga professional, opama na manga kagi kapapantagan a manga government employees. Oway, kigagalo sa gobyerno. Na aya bo a miyangarawlo na so di bo lagi a wata iyo, laki niyo, kaka niyo, loks iyo, a si Grand Imam sa Pilipinas, a da salakaw ko artista i Kornel Hassan. Na antonaa i inisembag on, tig iyan a pangkaradami, pakiulit, odi na kasoya ka, odi na niyan. A giyoto a pakaiza ka. Na so dn so giyangkoto a kasoya ka, oto a pakaiza ka, na giyangkoto a Alim Jomil Opa, o si Jomil Opa. Tig iyan a, "Koya, di ka sombol ka, kritikal na ika sii tano sa Manila." Na kapapantagan o si Estrada, aya maana niyan na mayor sa Metro Manila sangkoto a oras. Na antonaa i inisembag iyan sangkoto a manga alim, ago giyangkoto a manga professional, manga doktor, ago manga guro. Tig iyan a, "Guro, kami ini guro kami a tindg ako. Na imanto na da ko makaapir ko kiyatindg a sii sa Abubakar, na go da ko makaapir ko kiyatindg a sii sa, aya maana niyan na Norte. Na da ko makaposa sa RPG, imanto na piyaloan a giyangkaya dila sa RPG. Imanto na miyamasok sa piyaloan a giyangkaya sa RPG." Oway. Na oway, isa kiran a miyakatolo, lagi lagi, baka mapasad dito. Kasi isa Manila. Na miyakadakdakl a taw, langowan o reporter sa intiro na Pilipinas na paliyan patitimo, giyangkoto a pakasaw kano, aya bo na si Tulfo. Oway. Na kagiya ko pakaisa na kira, manga babay akn, manga ina akn, manga ama akn, manga ari akn sii ko agama o Allahu Ta'ala. Oway, na giyangkoto a kabasa i alim di so wara. Basta kabnar o agama, kabnar o ilm, kabnar o pagtaw sii ko agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na piyargo kiyapakay so gona. Aya maana niyan na o manggolawla oto na iyatay ka a masosoat ka so Allah. Na miyakaon ka sa sorga. Na gowani makatolog so manga alim ago so manga professor ari dato. Oway, na tig iran a giya pn a mapasad tano. Na sii ko na lima i sii ko. Lima mbagay a tig iran mangkara demi a pinggolawla rkami i Estrada a di niyan kami dodon a manga Muslim sa Pilipinas. Aya samporna iyan a giyangkoto. Sa tig iyan ko bagay o Nabi, na da dn a ba on pngarina a ba mapresidente sii ron sa Pilipinas. Oway. Na gora kami sokon so langowan o kamera, langowan o microphone. Ambiya ka dolo a gora. Aya ptharoon a giyangkoto a kabnar o manga Muslim sa Bangsamoro, na aya samporna iyan na so langowan o Muslim sii a maana niyan a Pilipinas. Oway. Na tig iran a ginagawa oto, na tig iran a pagapagana iyan so kiyatigir iyan sa all out war. Pira a tig iran i kiyadaan sa ama a wata a Muslim sa Mindanao. Tabiya o langon a manga bai, o ba adn a makadodar ko open, a biyasa iyo si karoma niyan. Pira i bai a Muslima sii sa Mindanao a kiyadaan sa darodopa, bisa ko sa giyangkoto a all out war. Na giyanan i pagari iyan i Kirila, i Estrada o manga presidente sa Pilipinas. Na giyangkoto i manga presidente sa Manila. Na kapapatagadas kaniyan Manila sa Manila. Na giyanan a toro. Oway. Antonaa tig iyan i kadowa? Na so kiyatoroa niyan sa popolbosing iyan a Muslim Mindanao. Aya maana niyan na polbos kami niyan a manga Muslim sa Mindanao. Ati o, koto ini sii ron na manga presidente na, aya maana niyan na siyogo niyan, polbos kami niyan. Oway. Na antonaa i katlo, na padodaan ko sila sa kakowan. Pamagantaro niyan ko sa kakowan. Kapalaya kano siya, di ba, ko sa kakowan siya. Kiyarmay so Allah sa presidente, ka sii diyokit sa Pasig River, na kakowan a kiyokit kaniyan. Rodi a kakowan o Allah, so kakowan iyan. Na aya ikapat, na so miyombali sa bobo sa kakowan o Allah. Na aya ikalima na miyaginot sa pakatorog sa kakowa o Allah. So langowan a tig iran a pangkaradagid o ipinagbawan a dakilang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So inisapar o Allah sii rktano langon, na aya rkano pingolawla i Estrada. Na oway. Na giyanan i sabap a adn a tig iran a satiman ko bagay bo niyan a ba pkarila a ba presidente sii ron sa Pilipinas. Oway. Na giyoto ba i sabap a miyaaloy ko kami a siyata rkano ron anan, a giyangkanan a kiyaboliyang a galiman sa Pilipinas. Na inipapakaistirar a tao ta manga, oway. Na aya bo sii pagalakan na giyangkoto a si Noynoy, a giyangkoto a si Noynoy, na mapapakasakani kami. Opama na pagilay kami, opama o di a kaya plataporma niyan. Sabap sa siyaw iyan, na taramigo niyan kaya kada niyan so rin so Pilipinas. Oway. Na miyapresidente pa sii niyan, na aya maana niyan na galombo ko na miyapakasimba iyan. Na o ba sakani a tig iran manaya siya, wata iyan na mapresidente na, o ba niyan karoon sa so aya maana niyan na plano iyan, aya na go sii ina iyan. Kagiya, aya bo pangato a tig iran na o mapita na so so Allah. Di tano kato. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Di tano kato na o mani sa kitano, antonaa i mapagoloy na mapita. Di tano kato. Aya bo kato na so Allah. Allahu a'lam. Na matindi manga oripn o Allahu Ta'ala na kowa tano ron oto. Giyoto i kiyarecord sa Pilipinas. Da a sakataw bo a reporter a barani ko pakatawan a pag-interview ran. Na kowa ko sa Dalinar na tig iran a bisiya, na somaw sa Samboga, odi na somaw sa Davao, odi na somaw sa maana niyan Tacorog, oway, barang-barang a pitharo ko kiran. Na aya piyakamamosa on, na makamamosa kagiya, na maana o reporter sa kagiya, na ino man i kapatra siya na magolingaw sa Mindanao. Oway. Sabap sa giyangkoto a kiyatharoa ko kabnar, na bnar tano a kabnar ko niyan kay sii sa komatoro. Na ino niyan kapsakar na sii sa Pilipinas, da sakataw bo a reporter sa Pilipinas, na ino makapasir barang na gusto na barang. Oway. Apiya ito ko so na pagkakam iran. Sa satiman oto a kabnar o agama, aya maana a kabnar o agama, gusto pagkakam gusto iran. Aya maana niyan na miyanggolawla, na aya maana niyan na ini-recognize o ngaran a federal niyan a Pilipinas. Na matindi, manga oripn o Allah, Oway, na ito, oway, man, na mo sa na ko na ito, na ito, sa na ko na ito, na ko na ko, Apa isa niyan ko na ito, Adi tano di nga pamanood sa andamanaya i kawatan o wata rupiya. A so kapamili sa dato na inisogo o Allah. A so kapamili na so kapamili na inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan na, aya maana niyan na, "Walaw anna ahlal qura," aya maana niyan na baryo. A baryo, baryo. Ino oto, na kagiya kailangan so kapakapili sa dato, na so kapakapili sa, aya maana niyan na olowan. Oway. Aya maana niyan, manga oripn o Allah, na giyoto ba. Aga na sa kagiya o mapita na itiro na biyalo sa Pilipinas. O ta ka sa tunay na rin, dato. Na taman sa inquiry na miyatago na ngaran na Grand Imam of the Philippines, more than 20,000 imams and Islamic scholars. Pinamomoloan ni Sheikh Fadil Hasan na siyogo iyan, inotosan iyan lahat ng imam sa Pilipinas, na inoto ang Philippines. Miyaginig so dato na 9/11 na miyasold ka, last day na miyasold ka, aya maana niyan na Maguindanao. Aya maana niyan na giyoto i kiyatharo niyan sa Pilipinas. Oway. Na miyaoma so inauguration i presidente Noynoy Aquino the third, na aya maana niyan na kna ba ko miyaka-apply, na kna ba ko dato, mini-endorse rakn, na ba ko na kiyama sa invitation na Prime Minister of Malacañang, Asar niyan kiya economical player i Noynoy Aquino the third. Sa kani manga pndoa, for the first time a presidente, a pndoa, a giyoto a pndoa, o sa giyoto a aya maana niyan na, ina ko si presidente Noynoy Aquino the third. So, giyoto a sa president na, aya di ba ito? Miyakaoma kami roo na, giyoto a miyakaoma kami roo, inibitara ba na, tig iyan a, antonaa i inibitara ba na, tig iyan a, ska i miyapili, a pakapagpangni sii ko Allah sa giyangkaya kalilimo o presidente. Na tig iyan a, tig iyan a, tig iyan a, so bisiya padapo, bisiya pasambogan. Na miyakaoma so bisiya padapo, bisiya pasambogan, na da bisiya pn a losod. Tlo-tlo kami. Na antonaa i opama na pinggolaola akn a di kasaporan so agama, a giya di ipamokniyan a manga sorat tano sa agama. Na kagiya o matimo kami a pmiting kami na tig iyan a imanto na antonaa i okit, na tig iyan a pngowa sa doa. Ito ba, doa niyo. Na tig iyan a ito pa, Mister Sherman, na sakn na sarili ako. Na tig iyan a ino ka sarili. Na tig iyan a kagiya so pangosar na basa, na basa o Allah. Na so langowan o basa sa doniya, na aya da on iyan a basa, na so basa o Allah. Giyoto a tig iyan a, aya pangosar na so basa o Allah. Na tig iyan a tapangingka ko na. Na piyakapasiyan ako iran, ari alim, ari dato. Na bo a Fatiha, so Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah. Di a di pakalimbagaan. So Tagalog, wala ko sa Arabic. Na bo a Fatiha, so Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na di a ko pakalimbagaan so Tagalog. Na aya ron i pakaoma ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na miyakirasitip ko. Imam, tama na. Na sitiptip ko, karoma niyan, so Bapa Noynoy Aquino the third. Tig iyan a, tig iyan a, tinapaan ako, di ko kaya. Ginawa niyan man. Aya maana niyan na da a maposo ka kiyan a miyapangalonga o tingting ko a tiyama ako, miyamanindog ko na baraymbo niyan. Oway, miyamanindog ko na baraymbo niyan na so Fatiha, miyatiyama na da a maposo na miyamanindog ko baraymbo na koto a kapir ko oto, Kristiyan ko oto. Kagiya miyasiyag iran so agama sii sa giyangkoto a oras. Madidi, kagiya o mapasa na gomiraw na inisir so giyangkoto a bisiyar. Tig iyan a bisiyar. Antonaa i masasabi mo sa sinabi ni Imam? Tig iyan a, tig o giyangkoto a pari a tapas i Imam. So manga mismo so manga pari na panagiwan siran a tapas i Imam. Oway. Na miyapasad oto, tig iyan a, antonaa i ikadowa, tig iyan a, antonaa i ikadowa. Oway, asar di makapaisa pa dowa ko. Na tig iyan a dowa, tig iyan a asar di dowa, amay ka dowa kami o giyangkaya manga pari. Tig iyan a ino oto? Na tig iyan a kagiya giyangkaya pagosar na basa, na basa o Allah, a da dn a onaan iyan a mapiya a basa sa doniya, na kailangan na sakn na poro i maona kagiya sakn i pagosar a da dn a onaan iyan a basa, mapiya a basa sii sa doniya. Na inisir ka so manga taw pari. Aya iniyatingting ko, tig iyan a dami ko, tig iyan a bisiyar, mano masasabi mo sa sinabi ni Imam? Ana, tig iyan a tapas i Imam. So manga pari mismo na pnggiraw a tapas i Imam. Oway. Giyoto i sabap a giyangkaya alongan na kailangan na o ba masondong na ino imanto. Aya maana niyan na asar a miyakatindg sa kata manga pari na miyatoro miyakadowa. Ka sa aya maana niyan na programa na kata manga pari, manga Kristiyan na ini pagolotan. Di kapakay ba so agama na aya kapakapagolotan na kailangan na so agama na aya pangolotan. Aya ba ito sa kata niyan? Na, magidi, na so kiyo, so kapagolotan, na tig iran a ikaw katiya so gonsi ka. Bigyan ako sa gonsi. Asii kami pkataro sa Manila Hotel. Aya tig iran a Mister Chairman, di ako kailangan a gonsi anan. Tig iran a, tig iran a Chairman, masii sa Manila. Asar di Manila Golden Rose, Golden Rose Center a Grand Imam. Oway, na aya ini kasi, kasi ako kaya ko balik sa Sarip Masyur. Aya ko kaya ko balik, ako kaya ko Sarip Masyur. Abi ko doon. Oway. Na da ko masogosi. Ino manga bisiya sogosi, na di ba mustara hotel ya. Na di ba ko matatago sa sorga. Sorga to sa doniya. Di ba ko mustara hotel, okay na. Sa kata igira, wata ba ko manga Arab ya, so pipilo ya, ya sa pipilo ya, na 10 ko ya, di na kaya, di na to sogosi. Na 10 ko ya, di ba, mustara hotel sa Manila. Oway, na ino kaya ko ya. Wala ini. Gawa ba, ino Manila, ino Manila, practice kami. Na to ini bugiran. Ini bugiran na, so tayo ba taw? Sobre. Ay, ito pa man sobre na, chiki, ano ba ito si? Allahu Akbar. Giya bo, giya tolo, wag na wag ma. Tapi ang ito na wag na tolo ito si. Masha Allah, masha Allah. Giya bo, ini pa nini tolo si mama. Tapi ang ito na wag na tolo ito si. Kaya na wag na kuji. At iya kami ay yung pero sa tao din. Wala tiyo wala. Ba ko di tiro sa strip ba yun? Giyoto i sabap a so agama na kailangan na di tano pisngon. So agama na aya tano aya maana niyan na kapapangolotan, na basta niyan pangolotan rktano. Oway. Apiya tawad, apiya tawad o matatago. Na oman na so marokasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Kailangan na giyangkoto a Inisali rka o Allah, na inisali rka na pphamamasaan o Maramawi, na ipagisar ka o inisali rka o Allah, na iniyakalala inisali rka o Allah, na iniyakalala iyan a agama tano a agama Islam. Na, so kiyapasad oto, kiyapasad o Kristo. Allahu Akbar. Madakl a miyakaoma roo a manga professional, manga ulama, kagiya opama a siran on i ptharoa. Aya ko na tano na King Faisal. A miyakaoma roo, na go siran i matawag. A miyakangiro si Boy Umira, miyakaoma roo na secretary, miyakaoma roo na secretary sa SMB. A tig iyan a padi, ino sii manga ptharoa. Tig iyan a talaga, tig iyan a talaga, sa Pilipinas. Oway, sa Pilipinas. A miyakaoma roo na doktor, a miyakaoma roo na SPT na sa ptharoa. So, kailangan ba na doktor, kini, Bapak na doktor, siya kini, Allahu a'lam, kaya di pa talaga so barang iyan. Oway. So, kailangan ba niyan na siya pa mana television na doktor, siya kini Faisal. Ati na, o niyan ko, ibat na niyan, dito na, paliwatan na, pero na doktor. Oway. So, kaya di na sa, na doktor, kira si Padre. Na, da a sakataw a ginawa iyan na kawasa ko a professional na wala ko makates. Mataan ka dn ko Tagalog, ko Tagalog. Agi ako mga duwa. Ati niyan a pito ko ila, di practice na ako Tagalog, ati niyan a mamaster ako Tagalog. Na, so kiyapasad o giyangkoto a revolution na, ayat na so miyamora lagi ako ka si Prince Talal. Prince Abdul Aziz bin Talal bin Abdul Aziz bin Talal bin Abdul Aziz Al Saud. Pagari i Prince Al Walid bin Talal. Na giyangkanan a Prince, giyoto i representative sa Saudi Arabia. Representative sa Saudi Arabia, oto si Prince Talal Abdul Aziz. Piyakati sa Saudi Arabia presidente. Na aya rakn so giyoto si Muslim sa lima pasad a dowa. Oway. Na tig iyan a Grand Imam, Imam. Anda i masjid ka, na tig iyan a sa Muslim, na tig iyan a nakaroon ka, na tig iyan a, ay, so karoon. Pakasorga ko a luta, na ko karoon na to, ne. Berarti ay ko na, ne, ko kaya sa sorga. Oway. Na aya maana niyan na, tonganay mambo a tatay, biya, na, kaya ito ko, papasad ito. Na ini iyo sa Amerika. Na giya mapasad iyo na revolution, na so sa Pilipinas, iyo sa Pilipinas. Ang kasi president. Na giya tig iyan a so sa masjid. Ang so sa masjid, na president, na giya ko kasi president. Na aya maana niyan na anak ko riyan, na giya ko riyan na 5 billion US dollar. Na iniyan iyan sa internet, iniyan iyan sa Google, oto a, aya maana niyan handmade a motor sii ko Tanglaw, a pili niyan a motor, motor ko a, na 5 billion US dollar. Oway. Aya maana niyan, imo ka siya duro, aya maana niyan, oway. Na gdagdaniwan, miyasabi sa Pilipinas, na piyakaproblema niyan, na miyasabi sa masjid ko sa Golden West na Royal Highness, na Royal Highness, na bata di po ito sa presidente. Ati ini ino po ito sa presidente, maro si so manga opisyal, sa lagi na ito, ina ko siya presidente, so manga opisyal, ina na private. Na gdagdaniwan, lagi ako, baka wa sa masjid, na di ko at, ambil pangolo so langowan o presidential guard, ago so langowan o police, lead, si isa. Wan, kakiyato ko ana Royal Highness. Kiyato ko ana Royal Highness, a giyanan ko ana sa Golden Mosque. Na piyaka ba kanila ro. Kasi di mo siya kaya darba, maana niyan na piyaka darba. Na miyakaoma on angkoto a prince, na misambayang sa masjid, na aya maana niyan na kagiya ko pagpres pn na pagwita sa kna, di na di, basta niyan sa kna pagpres. A miyakatay kay ito, manga, aya bo niyan na 23 ragon. Aya bo niyan na aya maana niyan na prince. Oway. Giyanan na si prince Talal na giyanan i aya maana niyan na da minirma sa waiver a da niyan na pirma i o ba skaniyan pagpig sa Saudi Arabia. Ka timo na tamo ka langon a Saud, na aya maana niyan da ba timo ko tamo ka langon a Talal. Na gdagdaniwan angkoto a kabtoro ko kabnar. Na go kabtoro si maana, aya maana niyan na agama, na go so paninindg ko manga pagigd, manga oripn o Allahu Ta'ala. Antaa ko a mama a somowan i Talal, na sii niyan ko somowan sa kota masjid na Golden Mosque. Oway, ba apiya so mano na da ko ron masampay na kadato. Oway, na sabap sa giyangkoto a paninindg ko agama, go kabtoro ko kabnar o agama, na aya maana niyan so dn so isa a pinaka-billionaire sa doniya, na aya na piyakasomowan o Allahu Ta'ala sii sa pamana. Manila Golden Mosque a Golden Mosque. Oway. Manila Golden Mosque a Golden Mosque. Na giyoto i sabap, aya maana niyan na kagiya ko mama sa Golden Mosque, ka somowan sa Diyabatan. Tipangada ka pagpagpag ko sii, na tig iyan a di ka skadn i pagpagpag. Aya maana musafir ako. Na sangkaya miyakotba, na lalakan ako niyan, piyapiya sa kota di ka pagpagpag, na so giya pagpasad akn na migolog ako sii ko aya maana mimbar sa giya ko paniyan, na giya maana giya pangangagay. Giyoto. Royal Highness, Prince Talal. Oway. Na aya oto a sabap na sabap ko maito a katharo a mipantag ko paninindg ko agama, na go paninindg ko kapagigd, na go aya maana paninindg sii ko pagtaw. Na piyakiilay o Allahu Ta'ala ko pakabarakatan a pakatharo o Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, manini manga oripn o Allah, sii ko miyakadolad, na sii sii ko student na biyaya ko niyan. Ago si Iis. Tig iyan a grabe, Imam. Antonaa i dolog a kadato? Oway. Giya piyakamoso. Ino pira ka ko sa kadato? Ba ka di dolog a Saudi Arabia. Opama na asa ka bo sa sura, na giya bo sa ko. Pati na sa giya, na tiya piya sura, na da ko na, o, tanda, ko sa Saudi Arabia, tiya na, senator na miyakalala na posisyon, na miyakalala na kaya, to, pagay ka na magundo. Oway. Madini, pimamang sino to, na aya miyatoon, a minisa di si director kami mama, Malik, mama, na tig iyan a giyoto ron na access anan i Grand Imam, na gapakay ron tano ron tano, na piyagimpola so appointment anan a as ambassador sa Brunei, na giyoto a pirma a ron iyan ini a kinolotol. Na sabap ko, aya kono to a screening committee na siya ini a maana niyan na marwas, da ko to ba di LG na so kinisagad iyan ron, na kagiya iyan ra si Marcos, na ini-endorse na si Binay, na piyo di iyan inisagad iyan si Ochoa. Na giya ko to, oras na sisiyo sa Brunei. Abi ra sa Brunei. Miyakapagimama ko pala kiya, ay, da to sa giya ko to, away, post, imo kiya sa Brunei. Sa oras. Miyakapagimama ko sa Brunei. Na miyakapagimama sa siran kaya to, na ko ko Brunei niyan. Sa ko tayo pagimama, tayo ko, tayo ko, sisiyo sa Brunei. Na giya Brunei na piyasomangaliyo kiran na di iran na piyasomangaliyo sa Brunei. Asal iran na di iran na piyasomangaliyo. So kiyatokawan sa manga Pilipino, na piyamagogong iran a giyangkoto a manga kiyapakapagimowa sa masgit iran. Sii dn a baya niyan makarowas. Na miyalingaw sa Pilipinas, na miyakatlo gawii na di niyan maranaw na imbito pman a Office of the President, tig iyan a miya-status ko. Ko ito tig iyan a, kiyotaro sa sangit ko, sa Brunei. Oway, ina ko iyan a, na aya matatago na ini, pira ko giyangkoto a Secretary Dennis, sii sa Mindanao Development Authority, tig iyan a, kiyatoda tano ko tano sa tano, lagid iyan a si Abul Khairat oto. Na kagiya ko ba iyan a tig iyan a ko takaroma ko, ito kita ro ini, tig iyan a, senator, na di ako anan pag-iibogay, di ako anan pag-ibowa. Tig iyan a kaino, na tig iyan a, takaroma ko ini siya si Ibrahim, na bukong ko sa posisyon sii sa Pilipinas, na aya maana niyan, na mimbaloy skaniyan a politician. A skaniyan a religious activities. Oway. Na tig iyan a aya kailangan iyan na related sa Islamic and religious activities. A kailangan iyan a posisyon, a kagiya skaniyan a Islamic scholar skaniyan. Oway. Lagid oto, lagid oto, na da ko dn pag-apply sa koto, na taman sa giya dn ini na da ko pag-apply. Madakl a ipogpir na posisyon. Ino oto, na kagiya aya mo, kiyatero sii ko kabnar o agama, na go so kabnar o pagtaw, na go so kabnar o pagpagibada, na sabap ko sa koto a sowasowa tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya maana niyan na koto mambo a inopiran ako, inopiran ako, piyakitepangan ako o Allah, inipangopiran ako giyangkoto a manga kadato, na giyangkoto a manga roni na sii. Na kagiya ko sii, mabodi ata. Da ko bo da, katawan i mato na istirpa ni Hasan Farid. A tig iyan ko mana rubos. Na giyoto i sabap a malo anan miyakatas, manga bangsa sii ko aloma. A giya pwede na kanwai, a giya katipa na goma, giya masa. Aya maana niyan na masa na, aya maana pwede na mana manisa. Na katawan na manisa sa kami. Antonaa i miyapos, antonaa i pangako, na di katawan o manga loks anan, so manga pamariya. Aya bo niyan tokaran na giya ko mapasok oras. Ati wala niyan ko mani bo kani dito. Aya maana na kapakitoro. Na tig iyan a tokaran na giya maana niyan na Bangsamoro. Tokaran na Bangsamoro, na bo na kami a manga paratiyaya. Aya maana niyan na da kami kani dito ko mimbar, tokaran na giya na pamanalim. Aba tolo-tolo tiyan kani tarpuli. Aya bo tarpuli na kata Swiss sa gira na miyakalalag sa timan iyan sa Marawi. Sa timan iyan sa ABC. Na di ko pagkataw na kaya kami tulong ka sa gira. Oway, na kaya mo kasi tulong na alhamdulillah ka, odi ako tatap ini bila tap tulong. Siya ko tulong ko ako, abi ko, biya ko. Kaya pala mo nga Bangsamoro. Oway, maana niyan na, kaya tadbir na kata kini, paninindugan na kira, oway, maana niyan na, sa kaya Bangsamoro. Oway. Kiyatero ko kabnar o Bangsamoro, kiyatero ko kabnar o Bangsamoro, na aya maana na so kabnar o Bangsamoro, maana na Islam. Na kiprimiyan na kano, imanto na kumpang iya masa na. Mamimili kano. Oway, aya maana na manga alim tano. Marama sa istilah sa dumani makawit a di si Musorga. Gagawin dito na, aya maana na kumpang iya masa na, pagkalpasan so koto. Mataan wala, aya maana na da koto. Sabap ko so kagiyatero iran iyan. Ina, na ba ko ra? Apiya tero iran iyan, ba ko ra, ba ko ra. Oway. Na ba ini so kagiyatero iran iyan. Apo ko sina ko ini, permission dari ko sa PNP, ada bicara ni, apiya ko si Chaplin na video na, luto, apiya ko si luto sa Marataw. Na kiyatero iran iyan, apiya ko so, sa apiya ko so, apiya ko so, so, ina mo, kaya t-shirt ako, sabap ko sa giyangkoto a aya miyakaoma na agama. Aya miyakaoma na agama. Na so ron pakatotap ko Allahu Ta'ala, so mapakadaan sa doniya na wala sa wala maori. Agama. Basta makatindg so agama, so maya ginawa. Na aya katharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O aya mapakalbin ka na so sogo o Allah, so agama, so kabaya o Allah, so kabaya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sii ko kabaya ginawa, di ko kaya alim tano. Na apiya pn aya katawan ka sa kabaya ginawa ka na miyakapiyapiya oto ko kapkoliyo ka, na o so koliya ka sii ko kabaya o Allah, na o sii ko kabaya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oripn o Allah, na aya desisyon o Allah, faqad faza fawzan 'azima, sabnsabnar a miyakadakl ka sa kapakadakl ka sa doniya. Lanti iyan. Mataan na basta agama, kita oran na apiya mipapasang na kapapalalaw iyan so nilot, na miyakawit na kalam. Apiya na rasul, na miyakawit na kalam. Lagid imanto. Aya maana niyan na, manga gobinor a tig iyan a miyalpas tano sa alongan na. Oway. Na khapakay dn. Oway. Na miyalpas a manga gobinor sa walay, na manga wata a tig iyan a, tig iyan a, so miyabibatan. Na tig iyan a, da so modal. Importante. Oway. Agama, giyoto i sabap a go poon a aya makatindg na so agama go so kabaya a ginawa na, aya desisyon o Allah na o ba so kabaya na so kabaya a ginawa ka sii ko kabaya o Allah. Apiya pn aya katoy ko kabaya a ginawa ka na miyakapiyapiya oto, na giyoto i kapakaslang ka sa baliwan sa doniya a aya maana sa alongan ko. Na giyoto i practice. Oway. Na ini, biskit ko na galo. Pagkakataas na kata ko lang. Agi di kapakay a di mipaliwanag ko ta makapakay si Ali. Ha? Si Senator Escudero. Na kna ko inangkop si Escudero. Ka oda ko kapatolay Escudero, na di ako oto pkalapak. Di ako dn inangkop a pandesal. Oway. Sii sa giyangkoto a time na aya regional governor a mibinida oto na si Pax Panggudato. Na sakn i provincial chairman iyan a kindato sa legal council, sii sa provincial governor sa time. Sakn i chairman a legal council, Pax Panggudato sii sa provincial governor, aktibo na so manga ogor sii sa Ranao, sii sa Loramis, sa Otoras. Na ba dn na taw, apiya i taw a gawii. Ari di ko sii ko, giyangkanan a secretary mato sa National Defense. Giyangkanan a, sir, ino ka pagitaw? Kapapantag a di ko, Deputy Commissioner sa Bureau of Customs sa Otoras, siya na ari. Oway, miyapakasolang ko sii sa Taraka, Tamparan sa Otoras na si Monsi, giyangkanan a director sa LTO. Sii sa aya maana niyan na iligan, na miyapakasolang sa Tamparan. Tig iyan a, tig iyan a, kapakay a makapalinga ka. Saglit bo, pamana di bo ba tig iyan a, mapira gawii, tig iyan a, o, di, o, ay, kapakay o, di, kaya na, kapakay na, muli nga sabo. Tig iyan a, importante, tig iyan a, pagmit kay Escudero. Ino oto, na si Escudero na, aya ba tig iyan a, budget three. Ikatlo skaniyan ko manga senator. Sii ko niyan di kagoto. Na sabot-sabot a pamisan. Na miyabos skaniyan sa budget 13, mimbaloy a budget 13. Ito sa niyan? Oway. Amara matalawan na tig iyan a, giyangkanan a miyamangno Escudero na kiyalalaan on. Kiyalalaan on. Na para kato na iwasan na miyamangno sa Maranao. Oway, na kiyalalaan ako ron ko, na ko ron ko tasubod, na di ako subod sa Facebook. Di ako makipasay, di ako tsara nakapasay, di ako makipasay. Amay. Oway, kiyalalaan ko tig iyan. Oway, na aya parti na ko na miyaka-19 na di na di masiyot, kaya ko miyakapantasan na miyaka-12. Miyakatlo. Kasi ko kay, tayo ko ka, aya mana giling, na daw, madagadi. Ay, sa daw, maki sa exam. Oway, na ika bo na di nga bipos, na da ko mamot na ika, di nga sa ko ada problema, apo yun lang na manga komander, na da ko di niya bar, na da ko pa di nga di mato. Na miyaka-19 na di nga di masiyot, na peso kaya di siyot, na da ko makapasa. So, aya, betul na tuwan ya, aya, tuwan ya. Ano lutas ya? Oway. Ato na to, kaya to sa aya maana niyan na kna ba aya di na di pa na ba di na di na doniya ka aya di pa na ba na so naman na mo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Idha azzamat ummati ad-dunya, nuzi'at minha haibatul Islam, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amay tig o Nabi na so manga omat akn na aya makalangkap ko siran na so manga aya sii ko doniya, na nuzi'at minha haibatul Islam, na mapapas iran so importante o agama. Masha Allah, taala. Ito tayo. O. Na. Kaya wala niyan, di na pagkakataon sa mga tao ko. Di na, ari ni Musin. Di na sa. Tapi ako na siya yung tiyo, di, mga, pa, di na, bro. Ito niya ako sa Indonesia. Ito niya sa Indonesia. Kaya ako na sa pagkakataon na, bro, Ustad mo. Na talo kami. Ini mo kaya sa tingin na overtime. Makita mo na buli ako. Sige, kaya na po sa sisa ka. Aya ko makapagkita kami Escudero. Para, kadipiniwaya ko. Pagkadipiniwaya, igira adn a marata i odol. Oway. Kna ba ko i so marata i odol. Aya ko i na so setan, so miyood. So manosiya, na da ko marata manosiya. Anda a marata a manosiya, kay da so manosiya, kay da so manosiya, okay, kaya ang pangarata o manosiya na sukan o setan, siguro ang Allah. Oway, para ko video. Na aya makapakila kami na miyakaoma ko sii sa Timog, sa Quezon City, sa Ontatawir, miyakaporoporo, na sii ko ikapit sa 17 ka dn, na roo kami miyabli. Na miyakaoma si Senator Isidro so karoma iyan a artista. Si Hart, oway. Na tig iyan a, miyoto ka tig o Lamisaan, na tig iyan a Senator, ino ko pagitawid. Na tig iyan a Imam, da ko pagitawid si Mutawa. Pakasorga ko na utara si Mutawa, giyanan i bisi sa fatwa na, kano ba, ano iyan, na tig iyan bisi. Ato, kano ba niyan ini? Aya maana niyan na tig iyan bisi. Na aya maana, ko pagitawid na karoma, na aya maana, pagitawid bisi, kano ba si Mutawa. Na, manini, tig iyan a manga pagitawid. Ari Senator. Na tig iyan a giya fatwa i Mutawa. Tig iyan a tero oto. Ba, tig iyan a giya katawan. Tig iyan a giya tero iyan, Ustadh. Apiya so padisan, na di ka tero katawan bo na manga Muslim. Ano man i di bo ka sabar. Na tig iyan a Senator, di so kita. Opama na, di so kita sila. Tig iyan a tero na Imam. Na tig iyan a tero pa, aya maana tero na, di tero ka. Na tig iyan a, tig iyan a, ba, polemika, ino ko. Na tig iyan a, kano ko sa tig iyan a, okay, na tig iyan a, na tig iyan a, ano na ibig sabihin, na tig iyan a, o, pitharo ka, na pitharo ka sa bnar. Tig iyan a, ino ko pitharo sa bnar, na tig iyan a, ba di bnar, ba aya katawi ka ko manga Mranaw, ba aya katawi ka ko manga Mranaw, ba aya katawi ka ko manga Mranaw, ba di katawi so manga Mranaw, ba da a sa doniya, ba da a manga Mranaw. Ba da a katawi so Mranaw, da a katawi sa doniya, aya bisa ko katawi so presidente, aya maana niyan na da a manga Mranaw. Miya-ambassador, miya-senator, miya-Mranaw. Na miya-kasina. Tig iyan a lagid mo sila sa iwan imo. Pamana, si iwan na, tig iyan a totoo iyan. Tig iyan a pitharo ka, pitharo ka sa bnar. Ko ra, lagid mo, apa ka sa bnar? Apa ka Muslim, Muslim, lagid mo sa bnar. Asal ka Muslim, lagid mo sa bnar. Na, manini. Tig iyan a sa totoo lagid mo. Na, ino sa pagitawid, di ko akalan. Lagid o kiyapatoran i Mutawa o oto bnar. Na tig iyan a, ano siya ko? Na tig iyan a katii so partido ta. Sii ako, guest speaker, manga tao sa issue. Oway. Di kami sa pagwala ko pag-ipabulian o manga Kristiyan. Kna ba ini sa paso di tano iran i kapagindiro. Aw siya ko kano ko to may faida. Ato na ini ako tano ko na issue mo, amay ko. Na. Guest speaker ako i manga tao sa Kotoras. Na pag-rewind na kaso, CCTV sii sa issue. Na, liyo ko na ko mapre-rewind na. Na, provide na si Mutawa sa boses sa katharo, sa USB, sa aya maana niyan na YouTube, sa internet. Aw ba adn a ma-produce iyan a katharo na apiya so padisan na di ron kataw ko na manga Muslim. Na o adn a ma-produce a imam. Na sakn i organize ko langon o imam sa Pilipinas, na sakn i isulang sa fatwa. Adn a manga politika. Ati di. Na tig iyan a totoo iyan a, sini to, bnar, tig iyan a yes, imam. Da a mapangamo iyan i pat, Mutawa, a ba na tero. Apiya skita na pn a, madala bisa siya kita na pn a, doniya na. Kasi niyan mo bilang sa tagi i Mutawa. Na tig iyan a, pangamo iyan a, Sa aya maana niyan na approval. Aya maana niyan na boses iyan sa katharo sii sa YouTube, apiya aya ron. Aya maana niyan tolo iyan. Da, oway. Oway, tig iyan a imam, oway, Muslim ako, na aya maana niyan na di ako pamar sa private sii sa Mutawa, sii sa Mutawa. Ati, tig iyan a imam, president, ati, di ko ini ra, aya maana niyan na mabasi. Na di na tiya sa miyakatlo. Ati, tig iyan a imam, sa lagi iyan. Na di ako na PUC. Pre-university center, sii sa MSU na Practical Knowledge Bureau. Ini bo ba kiya sogo kita na PUC, Pre-University Center, sii sa MSU. Na one time Muslim ako imam, na di a sa ron bo na sa project. Na oman ka na makasuna, ato na mapili ka ron. Oman na ron ba mo bisina sa Senate, na wallah, ati a pwede ka wala na, ati ba pa panira na komos na ko niyan, na sabap ko karespeto niyan sa kota kaya na imam, na sii niyan dn i kopetadawago niyan sii sa RBC sa lawago. Sii niyan dn i studio. Giyoto i kiyadiniya ko ron. Na imato a kiyadiniya, ato na iya approval. Aya maana niyan na kowan. Na tig iyan a imam, siya, siya. Okay, aya maana niyan na dolo, aya maana niyan na ito ko ba, na ko ba na siya. Na tig iyan a ito ko niyan na kowan. Na amay na ko sa jurisdiction, na di mo na sa mga imam siya, ito ba na, no? Ati, aya lagi iya kowan. A miyakatharo a giyangkaya sa Inn Hotel, giyangkaya five star hotel sii sa, aya maana a giya na. Kami a manga sa giya manga imam, na doon pala na kato tayo, imam, na doon pala, igo sa Lagimos. Kami a manga sa giya, kami a manga sa giya. Na pala, manga so Inn Hotel, five star hotel. Na aya maana niyan na miya-enjoy siran roo ka aya na guest experience na si Senator Escudero, giyoto si Harry Nepomuceno. Deputy Commissioner sa Bureau of Customs. Oway, na madidi, giyoto a mata tig iyan na kagiya miyaporo a senator, a di iran dolar, na go kagiya so manga milisya, na imanto na pwede iran sa rana. Na timola so manga imam, na pwede timola iran. Na timola so manga imam, sii sa aya maana na Noramis. Pagilita ko Allahu Ta'ala na timola siran na tig iran na pwede iran so transportation iyo. A tig iran man i, kasi aya tano bo sa Noramis. Na adn a inibo iran i Escudero, ikaroga i Escudero a pd oto manga 300,000. Inibo iran. A timola so manga imam, na miyatimo so langowan o imam, Musa, giya so sarta, sa ka-post siran, siran district. Sii sa aya maana niyan na Noramis. Giya Noramis na giya sa na so babaya na siran, giya manga bato, babaya bato. Matakiw ko na miyan na so siran wala. Aya maana niyan na tinimo siran. Na pagilay ka wala, na miyaling kami ki business, kaya bo la, labo pira kami na pito-pito lan. Ino to? Ang ino mo niya, wala, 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 wala. Di ko po nila, kaya po nila, mina, pito, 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 sa koto ay panahon, sa koto oras. Na, madidi, bagay ko Allah subhanahu wa ta'ala. So, kaya tiyo, kaya tiyo, na, kaya tiyo, na, suporta tano. Na, pito, tig iyan a isunod so takapula ro, pakapito ro na sa Mranaw. Na tig iyan a tonaa a Mranaw. Ba, ba, tonaa sa Mranaw. Tig iyan a ino si misis, na miyakisa ko ini, sumo iyan sii sa Mindanao. Na pinotoran iyan, na oto a Mranaw. Ini so rata na oto a Mranaw. Na pinotoran iyan, piniritoran iyan misis. Na iyo ko si misis na USB. Aya maana niyan na, miyapastir iyan na oto a Mranaw sa Mranaw. Na pinotoran ko sa radio station, Turkey, Congresswoman. Na giya ko mapasad a ptero, a giya ko tagiya siya ko Escudero. Na san na tiran mana isa, minisyo sa patol, o di niyan i kasabuti. Na pagibitiyarai iran, aya maana niyan, apiya so kapir, na inaloy o Allahu Ta'ala sa hadith al-qudsi, o ba niyo aniya so kapir a maangkon, apiya na ibay. O ba niyo aniya so kapir a maangkon, ka mabinasa ka, tig o Allahu Ta'ala. Si Escudero na ino kiyatago sa Allah so manga imam sa Pilipinas. Ka inisabap ko lang Escudero sa koto a kiyakobay niyan sa koto a, ano ito, asal spokesperson. Oway. Aya kato, manga Mranaw, so manga Muslim sa Mindanao, o manga imam na ino, manga Iran, na kaoran sa Mindanao, manga Muslim sa Mindanao. Imanto na tangin o ba so manga imam na taman imanto, na ino. Kasi imam ko sa manga kalibod a manga presidente. Langon a kalilibod imanto a Kristiyan na di ron kiyaparo. Apiya di kalilibod a presidente, o ba da Muslim a imanto a makapodon. Na inisabap ko o Allah si Escudero. Giyoto a tig iyan a sabap a si Escudero, na sii tano pagilaya o mapiya, na ba sii tano pagilaya o mapiya a Kristiyan, ka so pato, ka sii kaiya, sii sa koto a kapsolo kiya sa niyo, na di ka pangasa sa pato, ogaid na sii makain ko so pato, igira miyakirikay, igira miyapagologo, na apiya ka so gira tig iyan a manga, aya maana niyan na kadogo niyan. Na giyanan i pagilaya tano sii ko aya maana niyan na, ago di sabap, a sii sa koto a oras na di niyan aya ini motawa sa tig iyan a miyangkobang si Escudero. Miyangkobang siran. Giyoto i sabap a, sa koto a kiyapasad a koto a, aya maana na kiyapasad sa radio station, sii sa television, na in-interview sa kiyapimbola-bola sii sa Bangsamoro, na sii ko after 1 week, na komiya si Escudero sa Magic 3. Kami sa Magic 3, na di niyan rakn anan galipatan sa taman imanto, na katii a miyakaboat o taman imanto. A tig iran a giyangkoto a miprograma san, a miyagdoro na kiyalalaan on. Kiyalalaan, okay, no, so kiyalalaan a goro sii ko aya maana niyan na awid a ka sii ko pagtaw. Kiyalalaan a goro sii ko aya maana niyan na agama. Kna ba sii ko kiyalalaan sii ko aya maana awid a ka sii ko bulsa. A giyangkoto a kabasa o kano, apiya ba ron pakisii na so kano lang. Odi na pamisita kano lang, di anan skano di gaya sii ko kapamisita niyo lang, so kapamisita niyo sa giyangkoto a waya, a waya lokos a golo oto lang iyan. Manga di, marawi ako na baka mabubog-bog ako sa motor, kadi na pagka ako sa manga city limit, ada ba kontra? Oway, oway, kay di na sisiya ako sa kanan a manga darpa, kay di na sa, siya kay sa manga milyonaryo. Oway, sabap ko itatag iyo so kababaloy niyan a manosiya, aya maana niyan na di niyan di Teros lagid o niyan misabap sii ko kinisogo o Allah sii ko aya maana niyan na kateros. Oway, a giyangkaya sa kapiexplain a rarara na dowa tano. A giyangkaya kalilingod tano. Kalilingod a aya, da a niyan onaan a mapiya sii ko langowan a kalilingod sa doniya. Kalilingod a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giya so kalilingod a pd ko manga kalilingod o Allah a di tano pn manga mblablag, oway, na aya maana niyan na apiya lagid o kala, mura-mura sa kalo na dosa a miyatopis sa katawan o tano sa kalo sa tano, oway, lagid o tabiya pn iyan a mabaya sa mawati wal ard, pagila tano lagid o solo a dosa, na di tano pn manga mblablag, na inirila rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Oway. Na, a giyangkaya tano a Allah subhanahu wa ta'ala, pira rktano o Allah ta'ala. Antonaa i aya maana niyan na importante, aya maana niyan na di tano di plimolimodan. Oway. Aya pinakaimportante a di tano di plimolimodan na kasabotan tano antonaa i kolotan sii ko sorga. Kna ba tano bo mangogo sa katao. Kna ba tano bo mangogo sa kapasang. Kna ba tano bo mangogo sa aya maana niyan na kala i tano, kala i tano, aya bo mangogo tano na totoronan tano sii ko sorga. Totoronan tano sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Na giyangkaya sorga, kapakasorga, na tabiya o sii ka miyamagagal. Miyamakasowa, opama na miyamaana ko Qur'an, na miyamaana ko hadis. Na kna ba giyanan i misold ko sorga. Ka o giyanan i misold ko sorga, na di miyamagagal. A di makapana sa Qur'an, miyaloy sa di makapana sa hadis. Di makatafsir sa aya maana niyan na Qur'an. Oway, na kailangan na kasabotan o oman i isa so misold sii ko sorga. Na kailangan na kasabotan. Miyaaloy sa hadis a giyangkoto a bai. Oway. A giyoto a katalosan iyan sii ko ditar i karoma niyan. Ay, sold iyan sa masgit. Ay, pd ko Jumaat. Ay, pd ko Eid al-Fitr, odi na Eid al-Adha. Na giyoto a katalosan iyan on na piyona iyan ko sorga sa 500 ragon. Masha Allah, tabarakallah. Allahu Akbar. Ay, giyoto a sorga so manga ina tano, so manga ina tano, so manga ina tano. Oway. Giyoto. Na sii na oway, aya isa ko Ka skami i pagpagpagay a piyakaplakad sa Boracay roo sa Pilipinas. Sii ko 1974 a giya. Oway. Aya manga bot sa kaniyan si Doktor Abdullah Al-Qustari. Skami i isa na hundred percent. Sii sa Batangas. Na isa ko pagpagpagay na sa Batangas na kalinaw a Jumaat, a pagpagpagay na sa Batangas. Na igira di matakapipitan na itiro na sundal na mamambar na mabuta. Mamambar na mabuta. Ino oto? Na kna ba i pulis na manga draka, odi na giya mabuta i pulis na. A manga mabuta, gosog-gosog, manga salapi na manga toa. Na pasa-pasa a doniya a gota manga toa, o gota manga salapi. Na mapasa-pasa iyan a taw kapakamalan iyan, na isa gorang iyan sa gota manga ilaw lamalo. A di gota pakan. A gota manga long sleeve iyan, a gota manga toto iyan. Oway. Na anda titimo ka na todo. Na ino oto sa gota todo, na boto sa gota ilaw iyan. Na somotok siya, ito na sundol iyan, na pembeli ito na gota manga. A sundol iyan. Oway. Na makasold siya ba, so manga dato sii sa sold a masgit. Na di niyan di pangingilak na sold a masgit, a tonganay niyan ba sold a masgit. Oway. So manga ina tano, so manga mata, so manga mata, na miyamakasold siran, kakowa siran na sold sa 500 ragon. Na gota o pagiging iman oto. So Allahu Ta'ala. Di pagiging ka tano. Iman oto, antonaa i kanono oto, a manga bai. Tabiya ko manga saribo. Oway, anda sakataw, ano, tabiya ko manga, tabiya ko manga saribo. Ito na ito, ito, ito. A miyakanono iyan so manga bai, karoma niyan a manga igira di iman. Ati igira katiya, apa iyan? So manga lakay, so manga saribo. Kna ba ama iyan, ay, ito iyan, tig iyan a papa. Ada doktor, ay, ito iyan, ito iyan, karoma niyan a papa. O, ida lagi. Perduli niyan, perduli niyan si karoma niyan. So, kamu sudah tu, dah pernah mampu apa ni? Mana niyan si karoma niyan? So, kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niyan, ko pasal mo, ko mo, apa itu, ko mo, niyan, Allah. Oi. Ato na ito, niyan, ato, mga, so, kung bukas sa masjid, na, o, mga, Allah. Ino oto? Na aya maana niyan na di nga paka, ada, di nga paka, mata kaya pwede ka na to. Miyabasa ko na miyaoto tano a roma a oto a sosotan iyan, aya oto a pag-isorga sa Jumaat. O. Ano na ito sila tano sa sorga? Aya maana niyan na katii so sorga ko sorga. Na polo man ko na aya maana niyan na tano sa Diyos, so di tano makarangayo. Aya maana niyan na tano makarangayo. Sa kanya, basta kami di mabasa. Aya na tano sa Diyos. Kami ko makarangayo. Ay, lahat na matalo so di tano, aya na sorga, katii so sorga. Allahu Akbar, walillahil hamd. Oway. Na aya maana na totoo ba na totoo tano sa giya pamana kapamilya na pamana adn a sorga, adn a sorga, na di tano sorga, adn a sorga. O, ade. Bago pa giya sa taw pamana, commentator. Agiya, adn a giya pamana sa Jerusalem. Na ini pn oto a giya oto a pphakay a kasal a nakaipakasorga ka. Agiya ko masalawat ka sii ko Nabi, a olo ka sii ko Nabi, ka ko Rasulullah, mapatay ko, nakapatay a pakisapaat ka o Allah Ta'ala sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko sorga. Na tig iyan a ba tano roo ko manga di, aya maana niyan na ba tano roo panalawat. Di ba tano roo panalawat? O. Hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na salawatan o Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam sa makaisa na pakisalawatan ko o Allah Ta'ala sii ko langon o manga malaikat iyan. Ati salawatan o manga malaikat o Allah Ta'ala, aya maana niyan na dosa. Oway. Na aya niyan pn a salawatan na so kiyan'ga roo, aya maana niyan na Jibril alayhis salatu wassalam. Oway. Na aya ini-promise o Jibril sangkoto a kiyasalawat iyan, kiyapakisalawat iyan ko Allahu Ta'ala sa makaisa ko manga malaikat iyan. Sabap ko kiyasalawat iyan sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na amay a tig o Nabi na titho ka sa siratal mustaqim, na kaptana ko sa lima ka ini-promise sa siratal mustaqim. Ino manga siratal mustaqim Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. So kiyan'ga o Mikail, na tig iyan a, na ino, tig iyan a, sakn mambo. Na sabap ko bobaya ka sii ko kiyasalawat iyan sii ko Nabi, onot ka sii ko Allah, na piyakisalawatan ko Allah Ta'ala ko langon o manga malaikat iyan. Na ino, tig o Mikail, malaikat Mikail, aya maana niyan na ipatk ko so lilibot ako ko iyo ka sa lilibot ako makabinasa. Israfil. Aya mambo i promise o Israfil a ikatlo a malaikat o Allah. Na tig iyan a somold ako sabap ko onot ka sii ko Allah na bobaya ka ko Rasulullah sa kiyasalawat iyan sii ko Nabi, piyakisalawatan ko Allah Ta'ala ko langon o manga malaikat iyan. Na aya mambo i promise iyan a somold ako na di ako roo ko taman sa di ka maapaan o Allah Ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Giya ko Rasulullah, tig iyan a, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Na aya maana niyan na mi-promise o malaikat o Allah. Na so malaikat Israil a giyanan so malakal maut. Na so mambo so kiyan'ga niyan roo. Na aya maana niyan na ini-promise o, aya maana niyan na malakal maut a giyanan so Israil. A tig iyan a sabap ko onot ka sii ko Allah, na bobaya ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a siyalawatan ka, piyakisalawatan ko Allah Ta'ala sii ko langon o manga malaikat o Allah. A tig o Israil, tig o malakal maut, na ino ka sii ko masa a tombo siran, a tombo siran sa niyawa, na tombo siran sa niyawa, sa lagid o tombo siran sa niyawa ko manga nabi o Allah. Allahu Akbar, walillahil hamd. Imanto na isogo na, sogo na tano manga nabi, manga nabi, manga nabi, manga nabi. Allahu Akbar, walillahil hamd. Kna ba tano manga nabi, a so kapakay, so kapakay na aya kiyaaloy sa Qur'an, aya kiyaaloy sa hadith, na minal mahdi wa ilal lahdi. Polo ko sa iyo ta, na taman ko kisogir ko ta sa iyo ta kobor ka. Na aya maana niyan na palibot ka so kapakay ka sii ko Allah. Kna ba aya ta ko tano manga nabi sii ko maana niyan na agama. Oway. Aya di tano di pamagosay ko manga seminar, manga orapn o Allah. Na di tano ito, ito tano, isiyokan tano sii ko sorga o Allah Ta'ala, di tano kiyasabotan iyan. Oway. Isiyokan tano sii ko sorga. Kna ba tano tafsir sa Qur'an, na di niyo gowani. O ba tano tafsir sii sa Qur'an, di niyo gowani, ba tano tafsir sa manga hadith. Na aya di tano, pagodi niyo tano manga ulama, na di tano, ay isiyokan tano sii ko sorga. Mana, aya ba tano sa manga taw a aya. Ari dato. Madakl a seminar. Madakl a seminar, a aya maana niyan na manga diyogan. Apil ko tira na aya manga pakaiza. Grabe ba yun? Ino kano? Kaya ko ang panangkali. Dahil hindi ka talaga yung pamunod. Na tig iyan a so sabap na kiyaosay niyan ko na koro timo. Na tig iyan a so sabap na so sabap na so sabap na so sabap na. Na tig iyan a, na piyabiyasa, na tig iyan a, di mo na kaya. So wali ko karoma na di ko pag-iwali. Oway. Oway, na so wali ko karoma. Na di ko pag-iwali si wali ko karoma. Na di ko pag-iwali. Ha? Na di na, wala na, wala na, wala na, na di na, ogaid na, adn a exception, adn a solution, adn a option. Tig iyan a antonaa i option? Na tig iyan a, di na, di na pag-iwali. Ago barang-barang ka ron. Antonaa i Allah wa Rasul. Ito na yan. Doon ka na sii ko Allah, doon sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doon ka na sii ko Allah, doon ka na sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway. Na aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na taraktu fikum shay'ayn. Initira ko, tig o Nabi, a giyangkaya dowa a shay. In tamassaktum bihima, na o pitharo niyo, o pitharo niyo, lan tadillu ba'di abada, na di kano pariyoon sa doniya. Antonaa i tig o Nabi? Kitabullah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Oto, miyasorat a oto a ipagpapagpag o Allah sii ko Qur'an ago sii ko Rasulullah. Na initira o Nabi sa Qur'an ago sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imanto a tig iyan, para di kano pagpapagpag. Na di kano pagpapagpag, na di kano pagpapagpag. Na di kano pagpapagpag. Na totholan iyan a mabosiya ron, ogaid na sa Nabi na totholan. Ogaid na ati so totholan iyo. Na tig iyan a antonaa i totholan iyo. Na ino pakatano so lopa, wala ko tig iyan lopa niyan sa totholan iyan na lakad. Ino ba ito? Pagkano siya ko mata, pagkano siya gila ko. Pagkano siya ko mata. Na tig iyan a antonaa i, pagkano so lopa, wala ko tig iyan lopa niyan sa gila niyan. Ha? Na aya katharo o Allah na so pamarampangan, di pagaynayan, di kapsisinakotan, na pagdolog ka sii ko Allah, na aya katharo o Allah sii ko Allah. Na katii so lopa o Allah, pat, a kiniropa o Allah sii ko pagdolog iyan a lakad. Apa na oto? Para masita sii oto, ogaid na kna ba kami ini pagkali oto pagdolog. Oway. Ka apiya oto na di niyo konola mamimikiran. Oway. Ka aya niyo sa ron na, giyoto i karton. Na di niyo konola so karton iyan. Aya ta kami sa karton, karton na di niyo konola so karton. Na katii so lopa o Allah. Sii ko Allah Ta'ala so giyangkoto a Rasulullah. Mala ko pn sii, ogaid na batiya ko rkano a kiniyan miyo sa Israel a so Rasulullah. Ogaid na batiya ko rkano a para-para iyan a sagot iyan ron. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Giyanan i pagpagari a lopa o Allah. Tharo ka ya Muhammad so Allah, na goto, isa-isa. So Allah. Giyanan i paganay a ropaan o Allah. Kna ba ko, kna ba ko, kna ba ko, oway. Allahus Samad. Ikadowa a ropaan o Allah. So Allah na gaos, rangko, kna ba so Allah na kapakapar, so Allah na kapakapar. Aya maana a kapakapar iyan so Allah na kapakapar. Beto a beto. Sii sa giyangkaya doniya, na taman sa alongan a maori. Oway. Aya maana niyan na rangko so Allah, gaos so Allah. Giyanan i ikadowa a ropaan o Allah. Antonaa i ikatlo? Lam yalid wa lam yulad. Da mbawataan ago da mbawata so Allah. Da mbawataan ago da mbawata so Allah. Na aya ikapat a kiniropaan o Allah Ta'ala sa giyangkaya a kapamilya na adn. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da a da sa giyangkaya a maitamo. Anyway, anak ko rin tuloy mo. Anak ko rin tuloy sa kuya. Miyapasad. Aya maana niyan na aya bo a pamolotan tano na so Allah ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kapagosaya ko ka agama, na o di ka pasanangi, na dolo ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adi na dolo ka ko tano dolo pasanangi. Oway. So, aya maana niyan a kargo o manga ulama na di niyo kologa. So manga ulama na manga porogayo. Miyapiya kalima. Ino pa? Ino pa tayo makaporogayo a manga ulama ini? Dolo nga na kaya lumat. Oway. Oway. Ino pa tayo makaporogayo? Oway. Giyangkaya manga na dolo nga na dolo nga niyan a kalapis, sa dolo nga na palapalin ko pakalaba. Na dolo nga na bilin sa niyan sa palitos. Na tila, marunong na yung palitos. Na hadis na turun. Bismillahirrahmanirrahim. Ino skaniyan, tig o Allahu Ta'ala, na ino niyan maratiyaya, pkhalalawas sa dagangan. Adn a ba niyan kalapis. Dagangan, adn a ba niyan kalapis. Unjikum min adhabil alim, na bilidas kano niyan ko siksa a malipds. So kadogan na sanganan a manga bidos na adn a kalapis iyan, adn a kapakatablan iyan, adn a kapakalabaw iyan. Ogaid na igira miyakalabaw, adn a kapamilibro. Kaya kapamilibro, iyan pakalabaw ka. Na aya kapamilibro iyan na kiyalipatan so Dhuhur, kiyalipatan so Asar, kiyalipatan so Maghrib, kiyalipatan so Isha. Aya di, aya kiyalipatan so Subuh, aya toro-torogan ka. Oway, na di kapamilibro iyan. Giyoto so tamor na, o di ma doctrine si, o di ma so kapanamor na, so dato, manga oripn o Allah, na giyoto a kiyaaloy o Allahu Ta'ala, inna li kulli ummatin fitnah, wa fitnati ummati al-mal. Mataan a so manga omat na fitnah, bangkit, aya bangkit iran na so tamor. Bo so dato. Oway. Kailangan na aya midoktrine ko tamor a Muslim na niyan na kadato na so tamor. Lagid imanto. Ati a pagari a kaya, adn a, di a di ka pwede sa Facebook, ha? 2025 agama. O. Ada a manga miyapakasod, pagari a pagari a pagari a 2025. Ino iyan, ba ta pagari a pagari. Oway. So agama na pagari, so agama na pagari, oway na di pagari so agama. Lagid o paratiyaya, na tharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na, aya maana niyan na bago-bago niyo so manga iman iyo. Paratiyaya niyo. Oway. Antonaa i tig o Nabi sa manga sahaba, aya maana niyan na bago-bago niyo. Akthiru min qawli la ilaha illallah. So di niyo kapakatao la ilaha illallah. Di niyo kapakatao la ilaha illallah. Di bago-bago. Kagiya, sabap sa, aya maana so manosiya na so di niyo pagawiyaan, pembuat lawiyan. So di niyo pagawiyaan. Apiya paratiyaya niyan, tabiya o kano manga sagibo. Na di niyo kapakatao three in one na. Aya di ako di kapakatao. Iya. Na di niyo kapakatao. Oway. Anda i tomor ka o lifetime a ogiya ta, one time. Anda i tomor ka sa ogiya ta, one time. Na di tayo sa ogiya ka. Di tayo sa ogiya ka. Na di tayo suporta ka sa ogiya ta. Asa mo sa ogiya ka, na di mo ka sa ogiya ka, di na di mo sa ogiya. Na o sii ka sa ogiya ka, oway. Na tig iyan a, gowani na kisiya kiya. Tago na siya kiya. Aya maana niyan na miyatago na oto, miyapangolo na oto. Kapakalibo. A so kadato na aya bo a, istori na oto, na oto na pagipag na so iyan, na aya maana na so pagtago iyan. Na aya sa pon na so agama. So tago na aya bo a istori na, istori na oto na, na kawa ka so manga limo. Kna ba, kawa ka so manga sa kaha. Ay, ito po sa walay. Aya niyo man isa osi, a so kita tapos sa rin na miyangada. Bagi bagi lang. Oway. Da bagi bagi, da mata mo bagi, aya mas, ato na ba ini? O, sa ko ini. Na imbis na ini so Nabi, a, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta bi sadaqah. Bagi ini, ini, na iya ba so Nabi. Na ini ba mataway. Adi na ngiro di Turkey, apa na iya, sa panginiyo, pa, ngiro iyo. Na, wani isa mamudas, pamiyala ka sa panginiyo sa ngiro niya. Bali di niya mga boy, abini, iba ba niya, isip ni sira ro. Ora. Iya, apa so bisin da, aya maana, pamamasa ka ro, na piya, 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 masa niya. Ogaid na so Nabi na migi sa prescribe, kata, amount iyan, na ito po, masa. Aya katharo o Nabi na, "Da'u ardakum bis sadaqah," gowani niyo ko manga sakit iyo, so manga ulama iyo, so manga sadaqah. Na da sii ka. Oway. Da sii ka. Ino niyo ko so, ay, ino na, aya maana so manga opportunity, aya maana, ay, ino. Na isa i, totoo ko manga pobre, ko manga pobre, ko manga pobre. Ano man aya manga pobre, sakit? Ino tano, o kiti, so, aya maana, prescribe o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So manga ustadh o gani, lagi ako sa kolera. Ano manga ina kasi ka, Robi Otto, may isang lagi ako. So kolera. Na so kolera na, so busol na, yung pagka sa patalimakan so sakit maraway. Yung mga tubo-tubo, tubo, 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 si isa ko tas mo kolera. Na da UH. Iya, da UH na tinggal mo. Mga paupulo. Oway. Na antonaa i bolong o manga ustadh a kasogo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaisa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i kapakasogo o isa-isa. Na di ko katopang na si Imam Bakr. Di ko kamay Alim Juli. Di ko nakali. Lagi so mga nakali sa bayo. Lagi tano. Lagi na dito. Di ko manalawat tano. Na nabi, na mga wata kami daw. Tulungan isa si ulama, mawala sa bayo. Na kailan siya, na kailan to siya, niyo man to. Imanto na mangarabot tano ko Allah, mamangni tano ko Allah. Sa makalidas sa manga tolog, manga morala, manga pakiyakit. Na makapamangni kami na lomiyo ko tabi na tobos iyan ko pinding iyan ko tadolan, salat. Maito mala. Na aya maana niyan na makowa i bapa imam, na makowa i bapa imam, na makowa i bapa imam. Na isa gawii, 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 na kaya so gawii. Da a maana niyan, da a maana niyan na ba, la, niyan ba da tambitas. Oway. Da aya maana niyan so gawii, kagiya aya inonotan o manga loks tano a manga so gawii, na sabap ko paratiyaya iran, na totoman ko siran so Allahu Ta'ala, na so Bolong o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imanto, di bo manga ko bini. Minisowa-sowa tano ko bini ko. Aya minisowa. Aya bnar. Aya bnar so agama, aya bnar so bini ko. Bnar, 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 aya pa ko bini ko, bini ko lagi. Aya maana, aya Musa ba da pn ama. O manga taw bini ko. Oway, so niyan taw na bini ko. Bini ko na taw na isa ko. Bini ko sa kini na manga taw bini ko sa kini na taw, mamamatay kayo. Ma-expire iyan. So, piyakit ko, so, Bnar. Oway, ino siya na gagawin ko ako, di siya gagawin ko ng dictionary. Ati ini pun dictionary, oway, sakit ko. Yes, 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 bro. Pun dictionary, gagawin ko ng dictionary. Ato nga, di, ako pala, di, ako pala, di, sa Indonesia, Malaysia, Brunei, sa mga mga tao, di. Na, ada ko pang dictionary. Oway. Na, so, yan yung dictionary, yan yung presidente, BP. Miyakatiyapot a presidente na, aya ko sa ko, ina, dominate ko sa Pilipinas na COVID. Na, kawan, mato na COVID. Ay, mato na, ay, mato na sa COVID, na si Duterte. Na, minisowa-sowa o manga taw ay. Sabap sii ko kahinaan o agama, o kasasalat sii ko, ay, mana ka, kasasalat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na, di oto i sabap a pngongot so manga taw sii ko, ay, mana masa. Asal sa di kira ito, na ito di mana ito, ito, ya. Na, di di tano sii, pangilata, tumang ko tano, ay, ko, tumang ko tano, Rasulullah. Insha Allah. Aya bo sirigan tano so Allah. Aya bo pngawasan tano so Allah subhanahu wa ta'ala. A sabnar, aya ini-promise o Allah, sadn sa manga taw a panaligoran. Na di na aya maana niyan na di na bo pangabay-abay tago sii ko aya maana niyan doniya. Ino tago sa kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Aya maana niyan na amay ka ikalangag so Allah sa titho a alam na, bgan ka pn o Allah Ta'ala sa di nga sa dapat na dapat. Di nga, di nga, di nga. Oway. Di nga sa aya maana niyan na pamadapat. Asal a di nga isurrender so agama. Giyoto i sabap a pamadapat na giyangkaya. Aya masa, tepaan ka pn o Allah Ta'ala. Na kna ba ini pamadapat, kombinsin sa, kombinsin sa doniya. Kombinsin iyan sii ko sorga o Allah Ta'ala. Pangilin tano o Allah Ta'ala. Skami a manga ulama iyo, skami a manga wata iyo, manga laki niyo, aya maana di managontaman ko, aya maana kawita tano ko sorga, na kna ba mo ko sa kaya niyo maana di managontaman na giyangkaya doniya, lagid o tago sa giyangkaya kataw ko to ni kata sa mga pwede to ni, oway, na aya na di mini, kapromasal, na sabap sa aya maana aya kabaya ni, aya kabaya, aminas, aya maana na kalangolangowan tano, skami a bo skano, a bo so langolangowan ko bo na tano, na palapalaya ko a so sii ko sorga. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Na giya sabap, manga babay mi, a giya mapoto, a giyangkaya miniboya a manga totolan, o di na siya, a itawfiq o Allahu Ta'ala, na apiya isa-isa bo a kowani on, na o di so Allahu Ta'ala, na pamangir ka na sa doniya, na aya maana sa aya maana niyan na alongan a mawri. Oway, sa Allah sa di ato di matero, di na ba na niyan ba, niyan tero ang sayi, ada na dolo kaswa, ada na dolo maswa. Na kaya ka ba, masama ko manusiya ko tero. Na uri ko na tero to. Oway, adi gira ko na, aya maana niyan na, aya di uri maana ko hadis na tero wala. An maana di tero maana ko tero wala na hadis. Oway, na kena ba ito pitimola, abo ito, abo mo, abo mo, abo mo. Aya maana niyan na tero siya ko manga karibata, sa ko sa giya ko ta, ko ba di tero maana manusiya. Na di tero ito yung bubuya na ma. Aya ba tero. Pagkina ko Allahu Ta'ala, manga ina ami, na gusto na manga rumiya sii ko Allahu Ta'ala, matatapat tano giyangkaya paratiyaya sii ko Allah, matatapat tano ko imanto na taman ko pakawaran tano kala almon, sa sii ko koman iyan rktano na masa, aya maana niyan na rila tano o Allahu Ta'ala, masa a miyabiyat tano so aya maana niyan na manga wata tano sii ko aya maana niyan na agama o Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa aya maana niyan na pakandod na karkano so tarotop a kapipiya ginawa, tago so niyan a kalinitan, a giyanan so salam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi.